Salom ma banta ganupan, kuria GKPS Resort Bekasi, bani panorang on, jumpah ma panorangta ai ma mangadankon partonggoan rumah tangga, halani ai pasirsir hita dirinta, ai ma na sihol mamuji pakon pasangapkon Tuhan Naibata. Bani panorang on, ibere hanami ma saat teduh. Saat teduh selesai. Puji hita ma Tuhanta, marhitei dodingta, Haleluya nomor 446 ayat 1. Sisada angkula do hita ganupan, ragam ni pagori do hita tongon. Na sombuh bayak dos do in bani Tuhan, seng dong ilioli sarihon do tong. Tuhanta do na gabe hayu anggur, rantingni do hita on hajojor. Jolom ma Jesus ulang Ham pandun, ase tabun marbuah na ramos. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ale Naibata, Ham do Naibatangku na hupindahi, horahan do tonduihu Bamu, siholan do dagingku Bamu songon tanoh na dorging anjaha na horah, na so marbah. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus parholong atei banggal mangidah hanami jolma pardosa on. Tarima kasih ampa puji-pujion ma isombahkon hanami Bamu, halani holong ni uhurMu na tarsulur in. Ipaluah Ham do hanami jolma pardosa, mambahen boi hanami martumpu ijon panorang on, laho mamuji ampa pasangapkon goranMu. Marianan ma Ham i tongah-tongah nami, anjaha jalo Ham ma parsombahon nami hu Bamu. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 201, ayat 1 das hubani ayat 2. Puji tongtong Jahowa tongon, pandei gabe parholong atei sadokahni, pandei gabe parholong atei. Ingat tongtong ale Tonduy-Hu, ganup na jenges ibahen Tuhan Naibata hubam, dear layakni do na pagoluhkon ho. Manggoluh bani Naibata. Sonai ma hira nasiam diri nasiam, matei bani dosa, tapi manggoluh bani Naibata ibagas Kristus Jesus. Rom 6 ayat 11. Dob na tangar ayat na i atas in, Mintor adong do soal ibagas uhur diri. Sonaha do na matei ibagas dosa? Dosa ai ma sada hal na mambahen jolma hona uhum. Pardong ni dosa ai ma marhitei panlanggaron bani titah ampa hata ni Naibata. Halani ai roh ma uhuman humbani Naibata, ai ma hamateian sadokah ni dokahni. Sonaha ma dalan ase maluah hunjai? Ihatahon use bani kalimat na paduahon bani ayat na i atas in, tapi manggoluh bani Naibata ibagas Kristus Jesus. Ase boi hita maluah humbani uhuman ai, ra ma hita rap matei pakon Tuhan Jesus ibagas dosanta. Akuhon hita ma ibagas uhurta, halani dosangku do ase itaron Jesus hamateian ai, ase dihut ahu marhapansinghon halani darohni na pansing in. Ai Tuhanta seng dong dosani, pansing do Ia. Tapi mase manaron Ia songon pardosa? Ai ma halani holong ni ateini hubani na sihol maluah humbani dosa. Halani ai do ase ihatahon humbani hayu parsilang, Ham Bapa, sasap Ham ma dosa ni sidea, ai lang ibotoh sidea na binahenni in. Sonai homa bani pandidion na pansing ai, marhiteihon pandidion ai ihira hita ma dirinta matei ibagas dosa, tapi salpu ai manggoluh na baru ma hita ibagas goran ni Kristus Jesus. Tapi adong do persyaratanni. Ulang be inunut mardosa, tapi ihagoluhkon ma pangkopkopon ni Tuhan Jesus. Ai pe ase boi manggoluh bani Naibata. Manggoluh bani Naibata ai ma sijalo idop ni uhur ibagas goran ni Kristus Jesus. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, tarima kasih ma Bamu halani ibere Ham do goluh na baru bennami. Marhitei na ipamatei Ham hanami ibagas dosa, tapi ipagoluh Ham do hanami ibagas Kristus Jesus. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan, ai ma marhiteihon ambilanta bani pandetanta, dan mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 266, ayat 1 das hubani ayat 2. Salom banta ganupan, paima ijalo hita hata ni Tuhan, ponduk hita uhurta, martonggo ma hita lobei. Ham Bapa nami na i nagori atas, roh hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu, bani holong ronsi idop ni uhurMu, na mamberehkon panorang on boi hanami berbakti beribadah hu Bamu. Sihol hanami manjalohon hataMu, idop ma uhurMu Bapa ibagas kuasa ni Tonduy, pargogohi Ham hanami, ase ai gabe hagogohon na baru ronsi malas ni uhur bani goluh nami ari-ari. Ibagas Jesus jalo Ham hanami riap pakon tonggo on. Amen. Syalom. Hita ganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, jalo hita hata ni Tuhan, ai ma humbani 1 Korintus 11 ayat 8 das hubani 12. Sonon ma ihatahon ijai. 1 Korintus 11 ayat 8 das 12. Ai seng humbani naboru roh ni dalahi, tapi humbani dalahi do roh ni naboru. Anjaha sedo halani naboru tartompa dalahi, tapi naboru halani dalahi do. Halani ai, patut do marparrungkub hasangapon parinangon bani uluni, halani malekat-malekat in. Tapi age sonai, ibagas Tuhan, ulangkon hanami, tapi age sonai, ibagas Tuhan parinangon marguru bani paramongon do, anjaha paramangan marguru bani parinangon. Ai songon naboru marharohan humbani dalahi, sonai do homa dalahi marharohan humbani naboru, tapi haganup marharohan humbani Naibata do. Ai ma dasni. Syalom. Bapa inang hita na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, kuria na hinaholongan ni Tuhanta. Adong ungkapan ai mangkatahon sonon, perbedaan adalah indah jika kita melihatnya sebagai sebuah kesatuan untuk saling melengkapi. Tetapi dari sisi yang lain juga, perbedaan bisa menjadi malapetaka, atau kita bisa saling menyalahkan jika itu kita lihat dari segi kacamata negatif. Bapa inang hita ganupan, on ma na sihol ipatangkas Apostel Paulus hu kuria Korintus. Na ija bani panorang ai dilatarbelakangi dua harohan hakristenon, ai ma Kristen Jahudi pakon Kristen Junani. Mereka mempersoalkon sada tradisi pasal hajongjongan ni sahalak parinangon roh hu rumah panumbahon. Kristen Jahudi mangkatahon, maningon mandihutkon tradisi, ai ma na mangkatahon maningon martudung, atap marparrungkub do ulu laho roh hu rumah ibadah. Sementara Kristen na berlatar belakang Junani mangkatahon lang sonai. Na porlu tonduy marianan ibagas angkula. Halani domma imerdekahon hita, lang be hal-hal na sonai ai pala ipersoalhon hita bani rumah panumbahan. Nah, halani ai Paulus sihol menegaskon, sebenarnya bukan soal apa yang pantas dan tidak pantas, tapi na lebih penting bagaimana tanggung jawab kita, bagaimana kewajiban kita sebagai orang yang telah ditebus Kristus, baik itu secara pribadi maupun secara kolektif. Nah, halani ai penting tumang do masing-masing menjalankon tugas tanggung jawabni, ase tercipta keutuhan gereja ibagas na dear. On sesuai hubani konteks Kristen na marlatar belakang Jahudi pakon Junani nongkan. Hita ganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, ra boi do homa ra irenungkon hita bani panorang on. Perbedaan tidak seharusnya memecah belah gereja, tapi seharusnya dihadapi untuk semakin melengkapi dan mempercepat pelayanan i tongah-tongah ni gereja, pelayanan ibagas pertumbuhan ni gereja. Ra barangkali boi do gabe pertanyaan atau perenungan banta. Apa sajakah yang dapat mengganggu ketertiban ibadah kita? Boi do ai dari segi budaya kita berlatar belakang yang berbeda. Boi do homa gaya kepemimpinan yang beraneka ragam jenis latar belakang kepemimpinannya. Tapi sebenarnya haganup ai anggo pandei ma hita, janah sirsir hita mamakeihon ai bisa memperkaya kehidupan gereja. Sehingga ada saling menjaga, ada saling mengasihi, dan ada juga saling menghormati. Nah, halani ai ipatugah do jelas bani ambilanta on, ai seng humbani naboru roh ni dalahi, tapi humbani dalahi do roh ni naboru. Anjaha sedo halani naboru tartompa dalahi, tapi naboru halani dalahi do. Halani ai patut do marparrungkub hasangapon ni parinangon bani uluni. Nah, artinya hubotoh hita do tangkas, keluarga itu adalah kepalanya Kristus. Suami adalah kepala dari istri, dan istri adalah merupakan penolong bagi suaminya. Tapi keluarga itu dikepalai oleh Kristus. Nah, halani ai masing-masing na porlu hape ijon adalah tanggung jawab. Na porlu ijon adalah bagaimana kita melakonkan peran kita sebagai suami misalnya, sebagai istri, sebagai anak, untuk memuliakan nama Tuhan. Nah, halani ai anggo kaithon hita bani topik mingguan, dos i lobei ni Tuhan. Bukan berarti peran ronsi tanggung jawabta maningon dos, tapi hak untuk melakukan ataupun peran untuk melakukan sesuatu pekerjaan semua sepadan, semua sejajar di mata Tuhan. Nah, halani ai gabe perenungan do ai homa i tongah-tongah ni kehidupan berkeluarga, ase lang namin pala hal-hal yang bersifat katakan seremonial mambahen hita boi berpisah untuk memuji Tuhan. Ijon do nasiam dalahi, ijon do siam naboru, ijon do nasiam niombah nami. Boi do memang iaturhon ai, tapi bukan ini menjadi prioritas untuk keberhasilan suatu ibadah. Tapi bagaimana kesatuan kita, kesatuan kasih, kesatuan pikiran, kesatuan tujuan kita untuk menyembah Allah secara bersama-sama. Nah, halani ai porlu irenungkon hita piga-piga hal marhitei ambilan on. Na parlobei, kita harus memiliki kerinduan hati yang membara untuk memuliakan Tuhan secara bersama-sama, bukan mencoba meninggikan diri sendiri. Hari-hari ini memang semua orang ingin dipuji, ingin tampil. Tapi mari kita pastikan dalam kehidupan kita, ketika kita menampilkan sesuatu, itu kita tujukan, itu kita peruntukkan untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk diri kita atau untuk meninggikan diri kita sendiri. Sehingga kita mampu memfokuskan hidup kita di dalam Tuhan. Jika seandainya di sana sini ada kekurangan, baik itu suami maupun istri maupun anak-anak maupun orang-orang seiman di sekitar kita, mari kita saling melengkapi. Mari kita saling membutuhkan satu dengan yang lain. Sehingga kita tidak berusaha untuk naik, tapi orang lain kita jatuhkan. Bukan seperti itu. Tapi mari kita secara bersama-sama saling peduli, saling mencapai tujuan yang telah diberikan oleh Tuhan sesuai dengan tupoksi, tugas pokok masing-masing dalam keberadaan kita sebagai bapa, sebagai istri, dan juga sebagai anak. Yang berikutnya, jangan sampai kehilangan hubungan dengan Tuhan. Ketika kita menjalankan tanggung jawab kita di mana pun, jangan sampai kehilangan hubungan kita dengan Tuhan. Terkadang karena mempertahankan sesuatu konsep, kita bisa menghilangkan hubungan kita dengan Tuhan, memaksakan apa yang kita kehendaki, sehingga persekutuan bisa terpecah. Isobut nongkan bani topik mingguanta ai, dos i lobei ni Tuhan. Artinya, semua memiliki tanggung jawab, semua memiliki kebutuhan seturut dengan kerja kerasnya pimpinan Roh Kudus yang ada dalam kehidupannya. Waktu dan konsentrasi kita harus difokuskan kepada tujuan. Pertanyaannya, tujuan apa? Tujuan untuk memuliakan nama Tuhan. Ketika itu kita lakukan dengan baik dan benar, maka Tuhan akan berkarya, Tuhan akan memberkati dalam kehidupan kita. Hari-hari terakhir ini, dalam masa-masa pandemi, ya barangkali kita masing-masing dituntun untuk melakukan sesuatu tindakan seturut dengan konsentrasi tanggung jawab kita masing-masing. Agar kita mampu fokus, agar kita mampu selalu peduli satu dengan yang lainnya, lakukanlah ini seolah-olah bukan hanya untuk manusia, tetapi untuk nama Tuhan. Sehingga nama Tuhan semakin dipermuliakan dan semakin bisa kita tumbuh kembangkan dalam pelayanan kita masing-masing. Inilah firman Tuhan, kiranya on boi mamberehkon kekuatan na baru banta, ase boi homa ai menjadi perubahan dalam kehidupan kita, dalam bertindak dan melakukan tanggung jawab kita di mana pun kita berada. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, idop ni uhur-Mu na mangkasomani hanami. Pos do uhurnami Bapa. Ketika tanggung jawab nami idalankon hanami berforos, berfokus bani idop pakon holong ni atei-Mu, ijai do hanami mampu berbagi. Ijai do homa hanami sirsir merendahkon diri nami demi untuk kemuliaan nama Tuhan. Holong atei-Mu Bapa, hari-hari ini memang kami hadapi kesulitan yang sangat besar, pandemi COVID-19. Tolong Tuhan, lewat talenta, lewat kasih karunia na dob ipaondoskon Ham berbeda, tapi boi do ai isadaohon hanami bani tujuan na iharosuhkon ni uhur-Mu, mambahen boi hanami melangkah bersama dengan Tuhan bani tujuan na dob itotapkon Ham bani ganup halak na porsaya. Tarima kasih Bapa, pasu-pasu Ham kuria-Mu na adong GKPS Resort Bekasi on, ase lambin gok malas ni uhur nami menunaikon tugas tanggung jawab nami. Niombah ronsi haganup lahoan nami, age persoalan-persoalan kehidupan nami i rumah tangga, ekonomi, age i lingkungan nami, age menghadapi situasi sulit, holong atei-Mu Bapa, Tonduy-Mu na pansing mangajari, ase haganup boi ai manumpak hubani na madear. Ibagas Kristus Jesus, jalo ma hanami riap pakon tonggo on. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 348, ayat 1 das hubani ayat 2. Marhasada. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Mangahap do hanami Tuhan bani idop pakon holong ni uhur-Mu, na dob mamasu-masu goluh nami manipat sadari on. Boi hanami Tuhan ipasompat idop ni uhur-Mu, beraktivitas bani pargoluhan nami bei ibagas na sehat. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani panorang on pe malas uhur nami, haganupan jemaat-Mu GKPS Resort Bekasi, boi mandihuti partonggoan keluarga bani panorang on. Malas uhur nami Tuhan, domma ondos hata-Mu hubennami panorang on na ipadas ni pandeta nami. Bahasa na dos do hanami haganupan jolma i lobei-Mu. Halani ai, ajari Ham ma hanami Tuhan, ase tongtong hanami marsihaholongan, marsiurupan, marsitolong-tolongan, ase tercipta damei i antara hanami, sonai homa bani keluarga nami bei. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang pandemik COVID-19 on Tuhan, maruntol do hanami haganupan Tuhan, mandompakkon na masa on. Berpengaruh do Tuhan hubani pargoluhan nami, berpengaruh do Tuhan hubani ekonomi nami, hubani parsikolahan ni niombah nami. Halani ai Tuhan, bani hagalekon nami on haganupan, ningon hu Bamu do hanami mangadu Tuhan. Porsaya do hanami, mangajamhon Ham, mangajamhon gogoh na humbamu, mangajamhon idop ni uhurmu, margogoh ma hanami mandompakkon parlajouan bolon on Tuhan. Bani panorang on Tuhan, martonggo hanami hubani haganupan majelismu, GKPS Resort Bekasi, haganupan PHMJ, pakon haganupan parhorjamu Tuhan i pohon anggurmu. Pasu-pasu Ham haganupan hanami Tuhan bani pelayanan nami bei. Bere Ham semangat, pasu-pasu Ham homa keluarga nami haganupan Tuhan. Ase tongtong hanami ibagas na ringgas bani pelayanan nami bei, bani tanggung jawab nami bei. Tarlobih Tuhan martonggo hanami hubani haganupan jemaatmu GKPS Resort Bekasi on Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami Tuhan bani parhorjaan nami. Dalanmu ma in Tuhan mambere pasu-pasu hubennami. Mambere idop pakon holong ni uhurmu hubennami. Ase marhiteihon ni in Tuhan, tambah malas uhur nami tongtong marpangarapan hu Bamu. Ambah ni ai Tuhan, ajari Ham tongtong hanami Tuhan, ase tongtong hanami marpangarapan hu Bamu Tuhan bani haganupan pargoluhan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, pitah hu Bamu do hanami marondos Tuhan, bani goluh nami on Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo nami hu Bamu Tuhan bani panorang on. Ipadas hanami ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 448, ayat 1 das hubani ayat 2. Sanggah mandoding on, irik ma hita patumpu galanganta. Mati. joloman, patogu uhur do i, bai na marpangarapan, sai hagoluhkon ma i, bai rudang hajengeson, ase sonang ham iji, gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do i pasisir haluahon, janah damei uhurmi jumpahan hagoluhan. Sai jalo Ham Tuhan i, na gabe siparmahan, bahen hatengeran do i, ronsi na ondos padan, seng habiaran be i, pori aha na masa, ai seng ijin uhurni, goluh ni na porsaya, sai hagoluhkon ma i, bai rudang hajengeson, ase sonang ham iji, gok Tonduy Hasintongan. Hinalayakni do i pasisir haluahon, janah damei uhurmi jumpahan hagoluhan. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob jinalonami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan hatarimakasihonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearan ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.